Pamene zikumveka ndithu kuti ku nyumba ya boma yachifumu mu mzinda wa Lilongwe ya Kamuzu Palace kumeneko zinthu sizili bwino mpaka na ena akunena kuti kwapezeka kuti kwapekedwa bibi pa khoma. Anthu akumanena kuti zimenezi zachitika chifukwa chakuti achakwera amalekelera khalidwe loyipa, amalekelera khalidwe la uchitsiru, ndipo kumeneko anthu samalemekeza nyumba zachifumu. Ndiye lero Abile Malata akutsutsa kunena kuti ngati panali mtsogoleri amene amalimbikitsa khalidwe labwino ku State House, mtsogoleri ameneyo ndi wolemekezeka Dr. McCarthy Chakwera. Ndiye likhale limodzi timve kuti Abile Malata atipatsa zifukwa zanji zimene akunena zimenezi, ndipo akamaliza mwachizoloweza Malawi timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ndi chimodzimodzi ngati mmene mukupangiranso inuyo panopo mukufuna zije zonena kuti DPP ikhale 100% right pachina chilichonse, kaya ndi cholakwika kaya ndi chabwino mufuna chikhale chabwino, ndimene mukupangiratu inuyo. Wina akuyankhula kunena kuti kumakhala bwino ndi anthu pakuti Mulungu adatibisira tsiku la mawa. Akuyankhulatu bwino kwambiri. Anzathu aja a MCP amanena kuti boma ndi lomwe silikusintha wadya ntoliro. Inuyo mukunena kuti kumakhala bwino ndi anthu Mulungu anatibisira tsiku la mawa. So inuyo sana kuunikire sana kusungireni kuti akukuonesani za tsiku la mawa. Ayi, kuti zonse zimene mukupangazi zonena kuti muipise wina wake, mupweteke wina wake, muononge wina wake. Even tsiku la mawa limene Mulungu anatibisira muzapezeka kuti mwachitanso manyazi. Anthu azizaona kuti zimene mayankhula zopanda nzeru, koma lero zikuoneka ngati za nzeru. Kuti unene kuti ayi pachitika zotere, ayi simuvomera, munena kuti ayi DPP yachita bwino. Koma ine ndikukhulupirira kunena kuti sorry to say this, a DPP kaya amtundu wanga wachilomwe, anthu akumwera timakonda zoyankhula ndi nkhani za ma audio izi zinabwera kwambiri chifukwa cha ife anthu akumwera kuyankhula kwambiri. Ine ndine Ntanyiwa, nkhanga zaona, ine ndine Boni Kalindo, ine JB, kutukwana ndi kutukwana kumapanga ma audio achina Ben Longwe, ma audio pano pa zidakhala izikika, zidakhala ngati chikhalidwe kuti anthu akangofuna kuti atuluse achite express maganizo awo koma atuluse audio. Ndi inuyo zimene mukuyankhulazi mukuoneka ngati kuti mukuyankhula za nzeru lero chifukwa choti kuti mukudzitenga kuti muli mboma, koma pa tsiku la mawa muzakhala kuti zimene mukuyankhulazo zakhala zopanda nzeru. Akuluakulu kaya tifune tisafune timayenera kuti tizichitako recognize munthu ali moyo. Zina mwa zabwino zimene Dr. Lazarus Chakwera waonesa ku mtundu wa Malawi. Dr. Lazarus Chakwera waonesa kunena kuti akhoza kubweretsa discipline ku State House. Ku State House kunali kumalo kuja kuti anthu amangolowa ndi kumangopangako zawo ndi kumapanga zawo. Lerolo kwabwerera mistake yomwe ija imene anthu amapanga kumbuyo kuja atapanga discipline Dr. Lazarus Chakwera kuti kukhale kumene kuja nyumba yolemekezeka kuzilemekezedwa. Lero kwabwerera zomwe zija ndizija tingopezeka zija zonena kuti anyamata amapanga ma video clip akuti ali kusanjika akuti boma boma. Si discipline imeneja kumeja ndi kuchitsiru. Ndikukuwuzani zija zonena kuti discipline imene inakonzedwa bwinobwino imene inabwerera kuti nyumba yasanjika ija izilemekezedwa, munthu sangangopita kumene kuja chisawawa. Lero akubwera akuti ayi kumakutu kuje ni ku State House kwayikidwa bibi. How do you say kwayikidwa bibi, kwapakidwa bibi ku State House, kwachosedwa refrigerator, kwachosedwa chani, nyumba yachifumu kuiyalusa kumayiyalusa choncho, and you think kuti bwasi mukuononga MCP, not knowing kuti mukuchosa discipline imene Dr. Lazarus Chakwera adayika. Ku State House kuja kumakhala ulemu wake, kumene kuja kunabwera ulemu wake, kunabwera discipline yake. Angakhale ifeyo anthu achilomwe, anthu akumwera tidafika paja maonjezo mango yankhula kuchitika chigololo, kukuchitika chani, kukuchitika zinali zichizonena kuti zomango kamba, koma kunali discipline yake kumene kuja anthu amapemphera kumene kuja ku State House kuja
kudzuka mama wa 3 koloko anthu azibusa kupemphera sanite imachitika kumene kuja kumamudziwa mulungu. Lero momoti anthu azionesa akupemphera ku State House kuti kuthokoza mulungu kuti tawina, akubwera kukhala ngati kuti akuopseza anthu kapena kupanga anthu ena ake kuti azimva kuwawa mu mtima kuti akuti ali kunja kwa boma, iwo ali mboma. Inu munthu uchita kudziwa kuti ineyo ndine mamuna ndakwatira mkazi uyu, ndiye paliponse uzingopita kuti mamuna atu ndine, mkazi wake wa uyu ndine, mamuna atu ndine, mkazi wake wa uyu ndine. Anthu akutenga ngati chani? Angokutenga ngati wamisala. Aliyense mmene anangochita declare muja Anabelo Ntalimanja kuti Peter Mutharika wawina, aliyense anachita accept, palibenso anawachita protest kapena kuti mwaona ena akakotcha matayala kuti Peter Mutharika ayi. Koma zoyankhula zokhala ngati kuzidefendera wini kuti anthu asimikize kunena kuti Peter ndi amene wawina zikuchulukabe. Why? If people voted for you, anthu omwewo ndi amene akuavomereza. Koma mupezeka zizona kuti mukufuna mulimbanebe ndi munthu amene anabweresa chinthu sanity mziko muno ku State House. The first president to bring sanity ku State House ndi Dr. Lazarus Chakwera. Number 2, president amene wabweresa ndale zosiyana ndi ndale zakumbuyo zimene zimakhala zoti akangopita pa podium ndekuti kutukwanizana. Takhala tikumvapo inuyo paja Joyce Banda amanena kuti Peter Mutharika anayamba achimwene angasadya madeya, koma munena Joyce Banda. Naye Joyce Banda akuti analoledzera amene aja pa podium kutukwanizana, koma kunenana kuti makolicha mamuna mmoja president umangonyenga akazi azinzake wakuba mukati mukaonesese inuyo Dr. Lazarus Chakwera amangona ti mundivotere ndipanga zakuti palibe pamene amapita ndikumakanena zoyipa za Peter Mutharika. Palibe. Ndi munthu amene anabweresa ndale zatsopano zimene timayenera kuti ngati dziko tikuyenera kuyamika nazo. Dr. Lazarus Chakwera wafuna mtendere, wabwera ndikuvomera poyera. Amalawi tiyeni tivomere zofuna za anthu. Inenso ndavomereza, tiyeni tisatire dongosolo la constitution, tipereke udindo uwu kwa president elect Professor Arthur Peter Mutharika. Ndawaimbiraso foni ndawafunira zabwino. Dziko lidakhala chete, lidakhala ndi peace, lidakhala ndi mtendere. Palibe pamene mwamuona munthu kayendu wa Central Region akuotcha matayala kapena akumenya wina, koma komwera komweko ndikumene kukayamba ndikumaka agwira anthu, ndikumaka amenya kuti awawa anali azikwanja. Apolisi ali kuti tatiyeni tibwerese chikhalidwe chovomereza kunena kuti ifeyo we can only have one president at a time. Sitinakhalepo ndi president wa kumwera, sitinakhalepo ndi president wa chigawo chapakati, sitinakhalepo ndi president wa chigawo cha kumpoto. We only have one president wa dziko lonse. Lero nkhani izizi za ku State House mukuchita kuzikweza. Dziko lino Peter Mutharika ali ku opposition, anapita ku chipatala ku South Africa. Amene anaona china chilichonse chokhuzana ndi Peter Mutharika atapita ku chipatala anali aboma amene anapereka okay kunena kuti Peter Mutharika apite ku chipatala. A spokesperson Peter Mutharika ananena kuti sitikanaliuza dziko chifukwa sitimadziwa zimene zikanatha kuwachitikira akanakhala kuti ali ku chipatalako. Anabwera poyera. Ndife sikanabwera pano ndikumayankhula yaye chifukwa timapereka chitetezo cha Peter Mutharika. Koma sinde kuti aboma samadziwa zimene zachitika ku chipatala. Aboma sikuti analibe report chifukwa they paid bill ya ku South Africa. Koma inu simunamuvepo munthu wa Central Region kapena wa president kapena wa ku State House akubwera ndikumakayankhula kumatu Peter Mutharika ujanga khala kunena zimenezo ife tampangira zakuti ku chipatala kwabwera mali zatsakuti chakuti. Palibe amene wapanga zimene. Discipline, that is discipline imene tikuyenera kuyiyamikira kwa Dr. Lazarus Chakwera. That man, I don't think kuti tikhoza kumabwera panopa ndikumamutenga ngati chizete, kumamutenga ngati kuti choseweresa, kumamutenga ngati kuti ndi munthu amene akhoza kukhala kuchita sick so low mpaka ndithu kumakatulusa ma video clip ndikumakanena kuti DNA yaonesa kuti bibi imene yapakidwa ku chipatala ija yapakidwa ku State House ija ndi ya Dr. Lazarus Chakwera, toliro uja anadya yekha. Zona
Malawians, are we serious? Are we serious kuti ifeyo tikhoza kumapereka kuti tiperekebe mchitidwe woyipa wonena kuti state president azitukwanidwa, former president azitukwanidwa at in the name of DPP, in the name of Peter Mutharika? I don't think kuti ngakhale a president athu Professor Arthur Peter Mutharika atha kumakondwera ndi chikhalidwe ngati chimenechi. The way I know him, I don't think kuti atha kumakondwera ndi chikhalidwe ngati chimenechi. Simple issues yonena kuti it can be solved. Drama zimene zimakakonza kumene kuja ndizoti zilipo kale ku State House, zimakhala kuti zilipo 2020 zimene zidachitika. Enafe tikuzidziwa, kunali ng'ombe ku State House koma zidatulusidwa ng'ombe kumene kuja kuzera ku 23 kumapita ku Blantyre. Palibe anayankhula, simunaone ula Chakwera atabwera anangokonza State House ndi kunyamuka ndi kupita kukakhala popanda kulimbana ndi munthu. Ku State House kunali njinga zimavumbidwa ndi mvula kumene kujako za DPP zimene adalephera kuwapasa ma district governor, ma constituency governors amanena kuti tizawapatsa azayendera tikawina. Zina zinachosedwa kumene kuja, zina ndi zimene ngakhale achisale amapereka ku constituency kwawo kunchewu. Palibe unamuonapo kuti mwina ulo Chakwera akubwera ndi kumakayankha. You are trying to provoke MCP kuti aziyankha nkhani zonena kuti sakufuna kuti aziyankha, akupereka ulemu wa State House, akupereka ulemu wa dziko, akupereka ulemu kwa president elect. Chifukwa ngakhale ine nditakhala zija zonena kuti ndakwiya naye Peter Mutharika motani lero as he was declared president of this country, state president of this country, ine sindingatuluse mawu olakwika omutulutsira Professor Arthur Peter Mutharika. He is the president of this country. Malamulo akumuteteza. He's got immunity. Aliyense akuyenera kukhala pansi pa ulamuliro wake. Sindingapezeke kuti ndikamunyoza. So lero sitingamabwere chifukwa chonena kuti ife akuti tatenga mpando nde tikhoza kumayankhula mmene tingayankhulire kutenga mphamvu za Peter Mutharika ndi kukhala zathu. Sizoona. Si issue iyi yonena kuti anthu tizikhala nayo busy ndi kumakhala ngati mpaka mutu kuwawa. Tikungozionongera ulemu wathu, kuchosa ulemu wa State House. Zona tizidi kukhala pano ndomakanena kuti Peter Mutharika kuchoka ku Nyambadwe residence yake akupita ku State House akukakhala mu khoma limene linapakidwa bibi. Are we serious as Malawians? Politics imene tikufuna kubwereraso kumbuyo yotozana. Chakwera kukasiya atapangisa nsonkhano adachita kunena kuti ine mwana wa amayi ndandani kutchula mayina ndikuzapempha kuja kuona kuti tisamunyoze Peter Mutharika. Simungaone kuti umene uja unali umunthu. Kampeni yonse Chakwera imene wapanga palibe pamene wapita Chakwera ndi ukayankhula mawu onyoza Peter Mutharika. Iye amangokamba zaye mundivotere ine. Osanena mawikines anzake mundivotere ine, ndipitiriza kupanga zakuti, ndipitiriza kupanga zakuti. Now ngati pachisankho papezeka kuti pabwera munthu mmodzi owina amene ali Professor Arthur Peter Mutharika, dziko lonse lavomereza. Dr. Lazarus Chakwera sali ku State House, ali malo ake amene akupuma. Is not the president of this country. Lero ndekukabwere ayayi kamangeni Chakwera, kamangeni ndanu chief of staff amangidwe akuti chifukwa cha nkhani yonena kuti nyumba ina yake yaonongedwa ku State House. Yo ibweresa nokha. Bodza kulibweresa nokha ndi kulikhulupirira bodza lija ndi ukalipangira kuti ati wina ake akamangidwe. Do you want to progress? Kodi muganiza kunena kuti anzathu mwina achigawo chapakati kaya anthu amene anavotera Chakwera 1.7 million ija mukuiona ngati ndi ochepa? 1.7 million ija musaione yochepa imene ijayo. Imeneja ndi namba yayikulu kwambiri kuti anthu amene ajawo they should gang against you guys. Ndi namba yayikulu kwambiri. Don't think like kuti Chakwera aliyekha. Akuti ngakhale wa misala wina aliyense amene mati uyuyu ndi wa misala amake ati mwana. Ichi nchitsiru amake ati mwana. Inu mukamamuona Chakwera uja mukumamuona payekha. Mukumayang'ana MCP ija mukumayiona ngati yatha.
yoti basi atha chifukwa chona kuti mwina anthu ena akuchoka ku MCP kuja akubwera uku, koma ma principles a MCP amasunga ngodya zinayi. Ngodya zawo zija akazisunga zimene zijazo kokumanirana akukudziwa. Anthu a MCP ena feti kwadziwa, amakumanirana m'mipanda, sakumanirana poyera, sapanga ma video clip ngati mmene tipangira ife anthu akumwera omangoziwa alusa china chilichonse. Inu lero akatuluse video Jomo, mawa akatuluse video Jomo, siku lina akatuluse video Jomo, ndikuti pali support ya chipani pamene popo. Akabwere chief secretary ndi waboma anyamata achipani akabwere ndi kumuchita Frank. Mukudziwa kuti mistake imene idachitikapo ngakhale 2019 kuti Jenny Asa waendesa chisankho wanena kuti Peter Mutharika wawina, anyamata achipani anakamuchita Frank ndi umakajambulisa ndi Jenny Asa. Zidayambisa chani zimenezi? Zidayambisa mapokoso. Jenny Asa sanaendese bwino zisankho. Tamuona nena akapezeka ku stadium akujambulisa ndi makadeti, munthu anali electoral commission chair. Zinayambisa mapokoso. Anthu anadabwa nazo. Lero pakulumbiritsidwa chief secretary wa boma tikuti munthu uyu ndi wa boma, si wa chipani, munthu uyu ndi wa boma. Koma anyamata achipani amene akuti anali ma media team akubwera ndi kumuchita Frank chief secretary, akuti akhale kuti amugwira munthu ndi odziwika. Chief secretary akamapita mu office akapite ndi mantha kuti paja kuli DPP paja ndika ndine. Are we serious? Chief secretary amaina kuti alumbiritsidwe ngati wa boma, anyamuke azipita akayambe ntchito kugwira ntchito ya boma. Wachipani wangodziwa mu mtima kuti uyu akundidziwa, koma kumuchita Frank ndi kumajambulisa naye zikutanthauza chani? Mukupereka kunena kuti anthu asakhale ndi chikhulupiriro ndi munthu, zimene sizili zinthu zabwino. Ena afe sititopa tikhala tikuyankhula, sitiyankhula motukwana ngati mene apangira china JB kumamutukwana ngakhale president Lazarus Chakwera. Lerolo DPP ndi kumakakhala anthu owalandira anthu amene ajawo kuti ati anyamata amene wawa amenya nkhondo kuti ife titenge boma in discipline, kuyilandira in discipline. No, sizoona. So mukamanena kuti ayi MCP bwanji sakuyankha, anyamata awo bwanji sakuyankha, bwanji sakupangisa press conference, munthu akakhala osakuyankha usamamuone ngati chitsiru chilipo chimene akuganiza. Olo kuti akupase mpama imene angakupase iweyo ukhoza kudabwa kuti paka kugwa nayo pa CD. Zina zonse zimene zikukambidwazi ngakhale achina Kathe Maulidi imene akuyankhulira anayenera kuti aziyankhula ngati ma professionals, ma reporters amene anthu amalemekeza, ngati anthu onena kuti akhoza kuwakhulupirira mziko muno. Koma usangotenga kuti ati ndifuna kutchuka. No. Anthu ena amene amayankhula zinthu zawo amayankhula atazibisa mu chigoba, ngati achina Ntanyiwa amayankhula atazibisa mu chigoba. Mpaka lero anthu ena akhoza kuwadziwa kuti Ntanyiwa aja ndi awo, koma ngati dziko sili kumudziwa kuti kodi Ntanyiwayo ndi ndani, kodi Bakili Muluzi TV yo ndi ndani, chifukwa amayankhulira mu chigoba. Ife timakhulupirira kuti anthu amene amayankhula poyera azitsogoza chilungamo patsogolo, mabodza azibwera pambuyo. Koma osati kulipanga bodza ndi kulimatika mmitu mwa anthu ndi kukhulupirira basi kenako, koma iwenso mwini wake wapanga bodza nkuyambanso kukhulupirira kuti bodza limene lidi ndi lomwero. No. Akuluakulu tatiyeni tilemekeze zimene Dr. Lazarus Chakwera wapanga. Tiyeni tizilemekeza zimene Professor Arthur Peter Mutharika akupangaso pano. Maspeech yake osafunanso kunyoza. Ine ndikukhulupirira kuti mmene amayankhulira Peter Mutharika mwakhaula simuzabwerezanso kuti mangoyembekezera kuti mu speech yake chimene azapanga yende ndi kumangomunyoza Chakwera kapena mangonyoza MCP. Ayi, koma ukamuona kuti zimene akuyankhula ndasankha uyu, zolinga zanga ndizi, chimene ndikufuna ndichi, ndikufuna dziko la Malawi likhale apo. Chimenecho ndi chimene anthu akuyembekezera, kuti free primary education, secondary education, ku university ana zija za boma ngati kale, ndi zimene anthu akuyembekezera.
simenti atsike ndi zimene anthu akuyembekezera, forex ipezeke ndi zimene anthu akuyembekezera, mafuta azipezeka ndi zimene anthu akuyembekezera, shuga azipezeka ndi zimene anthu akuyembekezera, chimanga chitsike anthu zimene akuyembekezera. Koma mukati mukafufuze mukaona kuti kuli madera kwina lero ngakhale chimangacho chikugulidwabe mokwera. Ndikuti dziko linolo silinafike poti tikhoza kukhala ndi kuyamba kumanyoza ena ndi kumatoza ena chifukwa chonena kuti zimene anthu akuyembekezera sizinayambe kufika. Zinafunika kuti anthu azingoona okha kuti koma achakwera ndi amatichedwetsa, taona ninzawo just olo ndi myezi iwiri yomwe sinati taonani wangukwatira mkazi uyu, taonani kwabwera mimba, kwali mwana koma osati kumangoti koma ndipereka mimba kwa mkazi amene uyuyu analephera kupatsa mimba, ine ndipatsa mimba mpaka myezi 9 ikupita. Pano patu tikuchotsera masiku atikuchotsera sakukhala somwewo kuti kuchotsera apa ndi ulendo ndithu tikupita ku 2030. Zoyenda museumu ndi zambiri, zopunthwisa ndi zambiri. Mawu amene mukunenawa onena kuti kumakhala bwino ndi anthu, Mulungu anatibisira tsiku la mawa, muziadziwanso inuyonso kuti zimene mukuyankhulazi muzidziwanso kuti Mulungu anatibisira tsiku la mawa.